Professor Ephraim Kamuntu agambire ebi obu abaire nabuganaho enkuyanja y'abahagizi ba NRM kuruga omuri Shema House kubashomesa aha by'okwetunguura atyo nikwo kugira ngu hazarukireho omuze mubi omu ihanga ahu bamwe batandikire kuramuza ngu babagure barugye omu karuru ngu n'ahabw'ekyo baberinde. Ab'okwemerera ngu babagure nabo mubetegyereze. Nayemerera ngu bamugure n'akatare nibabeeta transactional leaders nibenda akatare ayemerere reero otiine reero oraruza agwejegyeire reero yaaza omuheereze esente akaarugamu. Kamuntu agarukye yaatabukira abeebembezi abarikuraganisa ebi batarikubaasa kandi barikukimanya ngu nibajumisa gavumenti ya nrm. Omwebembezi tabeiha ahabw'okuba ku orikubeiha nikikutanga omuka ahabw'okuba nogaruka. Mbwenu nibabaza Ndabwongo. Abatuura batwireho okwetomboitwa kwabo ahu babaire bashashwire omudidi gwa sente kubatahiza amaizi omu maka gaabo omu mwaka gw'enkumi ibiri 20, gatyo gakagarukayo n'egi shaaha kwonka bahuumuriize. Kyekorera amaizi kwonka hati egi eshaaha nobugana omu kasheeshe 12 nimwimuka mwine puroguraamu y'okuza aha iziba ahakuba egi embeera ei twabaire nitusuubira n'abandi tukaba twashashwire esente z'okututeeka aha layini hati turiyo nitwenda ngu bazitushashure nibaturaganisa kuzitushashura kandi nibagira ngu nibaza kutuheereza n'ezi twabahaire zenyine. Itwe nyowe ninduga omu seero ya Rubanga, aga Ruhanga Rubanga never tekareebaga maizi, tekareebaga amasanyarazi, even Kibariko, even Rwamamya, even Kiyaayu, itwe tutaaha turi omu darkness. Abatuura bagarukye baahayo okwetomboita kwabo okw'oruguuto rwa Kabwohe Bugongi Kitagata hamwe na Mitooma oru baabaraganiise kuteera koransi. Okaba watugambiireho ngu oruguuto rwaitu orwo orurikurengyera kabiri orwo orwa Kitagata orwe ngu niturwendamu koransi kandi watugira ngu kyagiire aha puraani. Mbwenu ekibuuzo sebo, rukagumizamu ruri aha puraani nanga ku byagwire byona byagwa? Twine bingi by'okukora kwonka mukyetegyereze, byaza kukorwa nimuteekwa kugira abeebembezi ab'okukwebembera bakakuhitsya ahu orikwenda, abaine vision, abaine courage, abaine integrity. Na bwanyima, Professor agambiire abatuura kuruga Ruhorobero n'ebicweka ebindi kumuhandiikira ati akabarondera eirwariro rya gavumenti kandi aba buraaro kubatungira ambyurensi reero ebyaro ebitakahikirwemu amaizi nabo bagatunge. Gashagwa Michael atwakiire.